ani YouTube channel o, hinkhe ang lumjak se ekdom mar khe. Hinkhe bo wngkha nogo kwrwi tabuk, khorang rok bo haino juda juda wng tongkha na pura. Duita tin din wngkha lumani, thwitwi thwitwi wng sukha pura. Wngkha miya doctor bo naijakha. Doctor o naijagwi aboni tini kisa hamma hai wngkha, hinkhe buini bwrwi rok subjaknai sok paijak, haiphano subwi se manliya pura. Bisina o kwlaijak wngkha ba, bachai bachai manliya, noi mami sok manliya. Thubang ma rok sukha, ani mokol bo sakjak se. Omo khe fire service office, e saka o nahadi piya modu pura mar khe thumjak. Tabuk khe ani dolni nogo thangwi tongo. Hinkhe chat pai twlangna naikhe ta kisa. Hinkhe chat swnam rwui tonio, yang tongo ani dol. Sok pai khe chwng tabuk bongni nogo, chini nok bai gana no. Haiphano berai se tong phaijakya chwng, tini time mankha hinkhe ba berainani hinwi phailaikha ta. Hinkhe koyo nok malik swk. O jaga kaijagwi haikhe ta bo. Hinkhe chwng dol khama khe college o dol khalaimani ta. Hinkhe eko chat twi haimani chat chalaina nai tonglaio tabuk khe. Amse o chat aske sol sol pura mar wng sukha. Hinkhe tabuk achugwi haino kok sai tonglaio. Oko mwkhwi chana hinwi phaima se mwkhwi ma khaisa chalailiya. Tabuk chwng mamui songwi nai horni mai chai thana naio ta. Phaikha mwkhwi chana hinwi nai, amo se chat paito haimani chat chalaikha. Amo se waisa baino hor wng thangkha hinkhe ba, tabuk khe mamui songna nai tonglai ta mai chai thani hinwi hinkhe ba. Joto bara ser glak o. Swkang thok kom kwrwi songwi chanai thok kom khe. Wa mayo mwkhang oro chari. Mwkhang bukhuk khamna palamo. Sompani kisa pai rwnya ya. Thwinai. Baji perti peri. Baji perti peri kano. Mamui songbaiya ko, ang hinkhe ani mosdeng muphunwi rwkha, mangso mosdeng, tei mungsa hinkhe ani dol songwi tongo, aboni bagwi nai ang khe ba samung paikha hinkhe ba tabuk bongni nok rok naitokha ta. Iko naharniki yango hinkhe bwrwi tisong samung khai tonglaio. Tabuk hinkhe crime patrol nai tonglaio, mamui rok songwi yakwi pailaikha. Iyango khe nok malik tamsani khlai tongo. Hinkhe chwng khe asugwi tipnai tonglaikha ta. Iko yango ani dolok. Hor wng sukha ekdom, haiphano tini hinkhe ang ani bwsaino se mamui songwi tongsukdi hinwi nai dagi kai haio. Tabuk khe mai chalaina nai tonglaikha. Mai khe khuri paikha, yango hinkhe mangso mui tei mangso mosdeng mungsa songwi nalaikha ta chwng. Mai rok chaya bui paikha chwng tabuk. Abo chai paikha hai na. Mali kam paikha hai ta. Nai nok malik bondo khlai rwkha light rok chwng thango hwnwi.